Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Dibata tetap si nemani kegeluhenta. Janah i bas paksa enda, ibagiken kami ka kerna bahan sermon PJJ-nta tanggal 27 Juli seh 2 Agustus tahun 2025, alu tema ngasup ngkuasai diri. Si ibuat i bas Kuan-kuanen 25 ayat 25 seh 28. Erkiteken teks enda gendek, e makana iogeken kami i bas Kuan-kuanen 25 ayat 25 seh 28, bagenda katana. Ndatken berita si mehuli i bas ingan si ndauh nari, bali kap ras minem lau malem tupung paksa muas. Kalak bujur si aru atena ngelawan kalak jahat, bali kap ia ras ulu lau si megembur ntah sumur si melket. Mbue saman tengguli, la mehuli. Ndarami pujin man diri jine, la mehuli. Kalak si la ngasup ngkuasai dirina, bali ras kuta si enggo tombang bentengna. Terjeng jenda kerna pengogenta. E maka, teks PJJ-nta enda bagin i bas pertenget ntah pe nasihat i bas Salomo nari. Jadi, pertenget Salomo e situhuna itujuken ku kerina kalangen i masyarakat. E maka, biasana adina pertenget ntah pe Amsal i bas Salomo nari e cocok man nterem jelma, baik ia ntah si bas pemerintahan, pejabat, atau ia man pribadi-pribadi si kegeluhenna biasa-biasa saja, terkhususna bage pe man pemuda, kalak si nguda denga, e cocok erkiteken rusur berapi-api semangatna, ge. Janah biasa e itujuken sebagai nasihat si banci ka pe ipake guna pendidiken man masyarakat si nterem. Jadi, Kuan-kuanen 25 ayat 25 seh 28 enda, adina aku secara pribadi kesimpulenna kubahan i bas ayat 25. Jadi kesimpulen teksta enda ayat 25, e maka, ayat 25 terakhir si bahas. Ayat 26 lebe si bahas. I bas ayat 26 enda ikatakenna maka kalak bujur aru atena man kelakun kalak jahat e. Pernah kin merat kita bagi kalak jahat, ya? Pernah kin cian ateta kalak jahat ninta? Mungkin adi penjahat pelaku kriminal, labo merincuh kita bagi ia, la aru ateta pernin ia bage. Tapi enda Salomo ngerana kerna kejahatan moral si mereken kesenangan ras keuntungan pribadi man banta bage. Kejahatan moral e untung kari man banta bage. Jadi, misalna, adi lit kalak korupsi, banci sikap geluhna erkiteken ia korupsi e. Sikap kal geluhna erkiteken ia korupsi. Apakah la lit si merhat? Nterem, nterem kalak merhat korupsi. Kalau ada kesempatan. E kap makana la terbasmi korupsi bas negaranta bage. Adi lit kalak nogok, banci sikap posisina mis, misalna. Apakah la kita merhat? Adi lit kalak main orang dalam, ordal, KKN, gelah sikap kedudukenna. Apakah la kita tergoda bagi ia? Kan belum tentu. Jangan-jangan kita pun seringnya tergoda. Memainkan orang dalam. Bergelut di KKN, gelah sikap kedudukenku ras posisiku. Adi bage situasina kalak si lit bas kelewetta, apakah kita la tergoda? Apakah la aru ateta? Kita gia me mericuh ka nge, misalna bage. Adi lit kalak main judi erlipat mis alokenna. Ntah kita pe sicubaken ka gia ateta, ntah rembang ka rejekingku ateta. Adi lit kalak investasi bodong si la jelas gua pe kari ke depanna enda, si penting aku untung, uga kalak arah pudi kue kari uga. Tapi enggo untung ia, enggo melala alokenna, apakah kita la tertarik? Adi kerna si ningen e nterem kalak tertarik. Oke. Maka nasihat enda itekanken Salomo, jadilah kalak pentar, berhikmatlah dalam Tuhan, ula kompromi masalah moral si bertentangan dengan kehendak Tuhan. Jadi e si itekanken situhuna tentang kompromi masalah moral. Adina enggo aru atendu, enggo merincuh kam bagi ia, amin pe si lakoken e la benar di mata Tuhan, e maka kam enggo kompromi masalah moral atau dengan dosa. E gua pa pe adi enggo bage kin, maka mata lau e megembur nge dungna, nina Salomo. Adi enggo kita kompromi dengan dosa, e mata lau e megembur nge dungna. Adi bas mata lau e nari pe enggo melket, maka terus ka nge ku bernah melket. Adi enggo melket pusuhta, lanai bersih ukurta, e maka reh melketna nari nge kerina perbahanenta. Jadi ayat 26 enda iwanti-wanti kita, jangan kompromi dengan moral yang merusak hati dan pikiran kita. Si tekanken i bas ayat 26. E maka ayat 27 ikatakenna, "Mbuesa man tengguli la mehuli." Tengguli bas Alkitab lambang si entebu, lambang si entabeh, si menyenangken. Adi melalasa pe kita man si entabeh-entabeh e labo ka jore, adi entebu lalap si nanami kita labo ka entabeh, la lit tantangannya hidup ini. E kap maka nggeluh enda lit entebu, lit ka si pagitna. Lit ka pasu-pasu, lit ka perbeben e. Gelah ula meganjang ukurta, gelah ula lupa kita kerna penampat Dibata e. Tengguli e pe sekaligus i jenda jadi kiasen man kalak si ndarami pujin, pengakun ras penghormaten i bas kalak nari. Jadi kalak si melala ndarami pujin, si melala ndarami pengakun, hormat bas kalak nari, e la mehuli. Kalak si haus pujin ras pengakun i bas manusia nari akan kehilangan kemulian sejati si rehna i bas Tuhan nari. E maka ipersingeti kita lalap gelah meteruk ukur. Kunci kita dipandang oleh Tuhan adalah kerendahan hati kita. E maka lalap ikataken, ise si meganjang ukurna ipeteruk Dibata. Tapi si meteruk ukurna e ipeganjang Dibata. Kunci kita dipandang dan diangkatkan oleh Tuhan adalah kerendahan hati kita. E maka perlu kita selalu belajar untuk rendah hati. E si itekanken i bas ayat 27. E maka i bas ayat 28 ikatakenna, kalak si la ngasup mengkuasai dirina bagi kota si tumbang bentengna. Apakah dalam hal mengendalikan hati, pikiran, mengendalikan nafsu duniawi, e kerina adi la banci sikendaliken, tumbang nge kita dungna? Sebab adi la lit bentengta, la lit pertahanenta, em kari si mabaken kita guna ndabuh. Adi bas Perjanjian Lama, benteng e jadi perlindungan, jadi pertahanan man sada kuta. Adi la lit benteng, gampang kal iserang musuh, banci mis nterem si mate pe, erkiteken langsung mis masuk musuh e nerangisa dengan berbagai senjatana. Benteng e pertahanan gelah selamat jelma si lit i bas kuta e. E maka selaku pribadi pe, adi la lit pertahanenta, la lit bentengta, kita pasti gampang jatuh ku bas dosa. Mis nge kita ndabuh ku bas godaan e si menghancurken kinitekenta, si menghancurken pengarapenta man Tuhan, bage pe kegeluhenta situhuna. E maka perlu kal sijaga, sikuasai dirinta, apalagi bas jaman si genduari enda, melalasa godaan si perlu erbahanca kita harus menguasai dirinta. Harus kita was-was setiap saat, gelahna ula tumbang benteng pertahanenta. Baik bas mengendalikan diri ermedia sosial misalnya, kan harus kita kendalikan diri kita bermedia sosial dalam memberikan hujatan, dalam memberikan berita hoaks, dalam memberikan kritikan ras debanna. Baik dalam mengejar validasi dari orang lain. E pe banci kang bermain di media sosial, kita butuh banyak validasi, like, dan sebagainya. Perlu kita kendalikan diri kita dari berbelanja online zaman si genduari enda. Mengendalikan diri dari pinjaman online bas genduari. Perlu mengendalikan diri dari pergaulan bebas ras si debanna i bas zaman si genduari enda. E maka perlu sipegegehi bentengta, harus ada batasan dirinta si jelas. E maka ayat 25, kesimpulenna itekanken kita butuh air penyejuk jiwa. Butuh kita berita si mehuli e, butuh kita kata Dibata e, e min si nggeluh i bas kita, segelahna banci paguh bentengta e. Muas min kam lalap man kata Dibata e, sebab e kari si menyegarken jiwandu. Ras e me erbahanca bentengta semakin kuat, e si itekanken i bas ayat 25 e. E maka Kesah Si Badia e si erdahin naluken sura-sura dagingta e. Erkiteken kai? Erkiteken kita nggeluh i bas kata Dibata. E maka Kesah Si Badia nge si nampati kita ka kari mengendalikan sura-sura doninta, sura-sura dagingta. Labo ka kita ngasup mengendaliken dirinta adina si andalken gegehta saja ngenca. Tapi Kesah Si Badia e si nampati kita, si mpersingeti kita guna ngkuasai dirinta. E maka Galatia 5, kerna penguasaan diri e jadi salah sada buah Roh. Sebab adi lit Kesah Si Badia bas pusuhta, maka ia erdahin gelah kita banci ngasup ngkuasai dirinta. Jadi penguasaan diri e banci ka silakoken adina nggeluh ersada kita ras Kesah Si Badia e. Sebab la banci gegeh-gegehta saja ngenca siandalken, tapi kita berserah kepada Tuhan, Kesah Si Badia si nampati kita, guna banci naluken sura-sura dagingta. Penguasaan diri bas geluhta e bali ras rem i bas motor ntah pe mobil. Adi blong remna e, bahaya. Banci kecelakaan, banci tabraken atau ntah ku ja kari dabuhna me bage. Sebab blong remna, lanai terkendaliken mobil e. Terjadi me si la mehuli adina enggo blong rem mobil e. Kita pe bage kang, penguasaan diri e perlu kal. Ula kari kita bagi mobil si enggo blong remna ndai. Tah ku ja, tah ku ja ndabuh, tah kai si terjadi si la mehuli. Maka pekapal kinitekenta arah nggeluh ras muas nandangi Berita Si Mehuli e, ras tetap andalken Kesah Si Badia si nampati kita. Amin. Tuhan si masu-masu katana.